Señores, voy a contarles. Hay nuevo encanto en la sabana. En adelanto van estos lugares. Ya tienen su diosa coronada. Qué alegría volver a Valledupar. Y qué alegría venir a este Festival Vallenato, Patrimonio Cultural de Colombia. Qué gusto además hacerlo en esta versión número 44, cuando el pueblo vallenato rinde homenaje a dos de los más grandes juglares de su historia, a Lorenzo Morales y a Leandro Díaz. Comencé estas palabras con los versos inmortales de Leandro, con esa diosa coronada que nos encanta a todos, aunque no es novedad que un texto comience con ellos. Ya antes, Gabriel García Márquez, nuestro querido Nobel, había utilizado los mismos versos como epígrafe de su gran novela El amor en los tiempos del cólera. Y no contento con eso, Gabo hizo de su protagonista Florentino Ariza. Se adjudicara la composición de este paseo de Leandro y que llamara así la diosa coronada a su adorada Fermina Daza, el amor de su vida. ¿Quién no recuerda a Moralito, inmortalizado por Emiliano Zuleta, el viejo Mile en La Gota Fría, bajo la dudosa acusación de que estuvo en Urbita y no quiso hacer parada? Lo cierto es que La Gota Fría es apenas un episodio de muchos enfrentamientos musicales que tuvieron Emiliano Zuleta y Lorenzo Morales en una piquería que duró varios años. Ojalá todas las diferencias entre colombianos se arreglaran así, entre copla y copla, entre sones, paseos y merengues, con generosidad y hidalguía. Ojalá. Es sabido que la pretendida rivalidad entre el viejo Mile y Moralito se zanjó con un abrazo y que luego se volvieron amigos inseparables. Tanto es así que Morales, uno de los más grandes acordeoneros que ha dado este Valledupar, silenció su acordeón el mismo día que murió Zuleta, en cumplimiento de una promesa que se habían hecho el uno al otro. Gracias Lorenzo Morales, orgulloso de que le digan Negro y Humeca y de haberse criado entre los cardenales del Guacoche por su aporte al folclore de nuestra patria. Gracias por ese acordeón que aprendió a tocar desde los 12 años, siguiendo la tradición de Chico Bolaño, que estuvo a la altura de otro grande, como es el maestro Abel Antonio Villa, y que hizo historia en todas las parrandas del Cesar, de la Guajira, de la Sierra y de la zona bananera. El poeta ciego de la canción vallenata. Ciego era Homero, el bardo griego que creó la Ilíada y la Odisea, y miren los prodigios que dejó a la humanidad. Así es el caso de Leandro Díaz, este hijo de la Guajira, que nos ha dejado canciones tan emblemáticas como Matilde Vigna y la diosa coronada. Maestro Leandro, tiene usted razón. Dios no le dio la vista de las cosas externas para que pudiera ver con los ojos del alma. Y así lo demuestra en sus canciones. Y tiene también razón Leandro cuando ha dicho que usted no es un compositor, sino un pensador que tuvo la suerte de ponerle melodías a sus pensamientos. Porque eso es el vallenato, como decía Gabo, el arte de contar cantando.
¿Y cómo serán las cosas de la vida, maestro Leandro? Y ahora me acuerdo de una anécdota. Hace unos 9 años allá en el castillo San Felipe de Cartagena. Esa noche, después de que usted deleitó al público con sus sones y paseos, subió al escenario el expresidente Clinton y nos brindó un improvisado concierto en saxofón. ¿Qué otro cantor vallenato puede decir que se codeaba y compartió tarima ni más ni menos que con el presidente de Estados Unidos, Bill Clinton? Pero es que a Clinton, como a muchas otras personalidades del mundo, el vallenato también le llega al alma. De la misma manera que nos llega a todos nosotros al alma los versos que usted creó para Matilde Lina. Un mediodía que estuve pensando en la mujer que me hace soñar. Las aguas claras del río Tocaimo me dieron fuerzas para cantar. Gracias, maestro Leandro Díaz, por su aporte a la cultura y al folclore de Colombia.